pen nangsan pon nangpon nangji ke nang ave. Lapen nangkesan nangpon asonsi pulo, alanglitum abang pulo medical examine aphan nangpon pusi. Medical examine aphan nangpon pulote medical e-ok rengnodet pusi keso nangkelang dam aphan nangpon pulote pi pulo kachithur kevung kesan nuktak pat pekok pekak pen kepon nangpo ke. Lasi halaso abangke jasemet pet abangke labangke pinremlo lapen laso abangke mentuni ta badu ta neli pen cheklok badu abang puta lapu ke chechak nangne lapen rat ta chechak nangne. Halaso ateng pensi pini alanglitum hadak nangpon, hadak pen nangpon pen keso ke-un-e alam nanglanglo. Ilitum hadak la observation nanglitum nangbikoklo, nangbikok pen haladak lapu lapensi pini arnisi pen hadak si dodang pensi pini non porphai kethom non ajo aporsi puthot nelitum dak nangchele thulo. Halason thotsi haladak nelitum abangke jasemet abang nangpachesong kapangton BDC keklemlo. Halaso kachesong nangpangton bini keklem pen puvoiphit pusitame rat atum pen jasemet pet abangke, ahokpet abangke ingsamjin pen nangthan nangpaklar pen jongsi itum keso ke-un-e aphan nangkepon puthot la pudun thai ave. Hala ke ningje un thai ave. Tame non abangke ladak soluk sodak atomon kejap ketheklonglo pu jasemet halaso ning kipung pensi rat abang ta nani aning kipung kedokok tahai lo. Sitame non abang jasemet state government pen lapen council atum abang angthin kethe pudong pu-i ma, mane Karbi atum kachinghon thekthe lapen Karbi aphan kachelang plot pudong pu-i ma, mane a-ego pudong pu-i ma, mane Karbi aphan kechonghoi pu kachingki pu pudong kamathalo ma. Te halaso abang kelang porjoine non abangke state government pensi minister tame nangchetoilo, DGP tame nangchetoilo, DIG kadokave atum dan daksi non phelangpi si kadokave ta daksi do-etlo. Te puvoiphit pusitame non ningve ajo apor abangke itum dak chetongpetpe, lapen rat adopetpe, lapen keja atum punoi karjap atum punoi bil dak chetongpetpe, ladak lapen bang sirkep choche junje atum punoi dak chetongpetpe, la chetongpetpe apot abangsi ningve abangke kachingki kachethan abang abangke pedo ponpedetpo, state government pen kopi alamthe si kevan ma, kopisi nangchingki nangchethan ma, hala abangke ningve abangke pedo ponpedetlo, puthot penap adapsi alanglitum dak tebok terai solo penapsi rat det jongsi chetong chetolo pulote laso aphi abangsi puthot alanglitum vangpo lapen lamthe abangke alanglitum kopisi nangkechakji ma, kopisi lamthe paraiji ma, kopisi keklem kedam ponji ma lapen kopi akemang si nelitum nangpachunpiji ma, halaso abangke alanglitum klardak pen penap abangsi nangchethanpo lapen halaso along ma jasemet pet abangke nelitum jokjak. Athe kaita puverlo laso kachesong ke pini bang sirkep atum le an kechoche kali, lakh tokar bisi an choche. Mane Litsong Rongphar mane Edison Tokbi aphan le pini Guwahati Medical College along pon kali. Karbi atum longle phelang amen pen kachesong apotsi Karbi aphansi pini jasemet pet ke state along pon. Lapen adunthu kechengsi abang ladak anuttin Karbi ta kachinine abangke ahoklo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abang ardi ke-en hala ke sonlo nangkelang phrot lapen alanglitum ta ladak ilitum aphan nangkachinek nangkahol nang konane ke alangtum kacherap abangke hala ke dolo lake thekdaklo, thek report lo putangte neli so, neli monit atum pu ke alangtum lamthe isivet me kekhang laso ajakong do puvoiphit pusitame pini laso apor nanglerok. Tame jasemet pet pini ilitum aphan laso kachesong abang nangkeverpi apotlo pulotangte laso kachesong, laso karjap, laso atomon ke lake komane party, komane song, komane dhorom atomon kali, labangke Karbi atumsi Karbi pu amethang aphan chechinisi. Karbi atum ne Karbi pu lapen ne arpu kopilo pu halabangso chechinisi ahokpet ke adontin, arongtin, ahavartin, alongritin, ahichitin, edon inusi monit atum kebar karjap. Apotsi halaso apotsi Karbi atum chingrumdetlo. Karbi atum ning isipetsi dokoklo. Karbi atum non ke eklaivet ingklingvet dokoklo pu halabangso akaphere halabangso nang athe kaita Karbi aphan ke nangpachingrumsi longle. Ta non abang recho amen en pen, rong asar amen en pen, habe pinpo amen en pen, Karbi atum kachepangthek halaso chepangthek atomon nangtheklong pensi ahokpet ke nangkethakji aphan akabor-i abang itum laso abang theklong ponlo.